Dir hutt gewisen, dass mental Gesondheet super wichteg ass. Är Bedeelegung un eiser Ëmfro war iwwerwältegend. Villmools Merci un déi, déi hir Meenung mat eis gedeelt hunn. D'Resultater weisen kloer, Keen ass eleng. Eis all beschäftegt d'Thema enorm. Op enger Skala vun 0 bis 10 hutt Dir dem Thema eng Bedeitung vun 8,8 ginn, wat enorm héich ass. Mee gläichzäiteg gëtt et Ärer Meenung no vill ze wéineg an der Schoul behandelt, bei deene meeschten vun Iech souguer guer net thematiséiert. Mee wéi eng Erausfuerderunge beschäftegen Äerch am meeschten? Dat si ganz kloer de Leeschtungsdrock an den Aarbechtspensum an der Schoul. Donieft spille leider och nach Theme wéi Mobbing, Isolatioun a Bodyshaming eng grouss Roll. Falls et dir och esou geet, denk drun, du bass net eleng. Eigentlech geet et de meeschte sou, dofir soll dëst Thema méi ugeschwat ginn. Mir als Youth Ambassador setzen eis dofir an, d'Thema mental Gesondheet méi an de Virdergrond ze récken. Fir méi Content dozou, stay tuned on Instagram.